Hello everyone, norok tini ang bwthai saimani phunukgano. Norokno tini bwthai kisa sa saimani phunukgano, obo khamchang saima hai kheno saio. Norokno, norok mane khamchang, khamchang swngma hai kheno swngjak, obo pasta pasta bwtwng naui duita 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 khai naui tei kaisa hwnkhe nalni pasta, murti pasta bwtwng obo norokno tini nai tongdi, norokno ang tini phunukgano. Tabuk obono yang, obono yango tubukha iko. Hwnkhe bwthai saina hwnkhe iko kormono no, o kormono bo tabuk tubuna nango, o kormono ang iko yango o kormono ang oro tisanai hwnkhe oroni mane oroni tisakha hwnkhe taisa asa nungo, oboni bagwi ang tisaui tubsinai ta. Norokno ang mane last o bo norokno phunukgano, eko bwthai mane obo takha hwnkhe bahai bwthai wng. Nokho norok sao ano khamchangni bwthai saidi saidi hinwi. Hwnkhe obo kisa khamchangni system no norok nukgano, obono norok kaham khe bujiui naidi. Norok wngkha mane je khamchang saina muchungnai omo hai kheno saio baksa mane joto to joto ya, tobo kaisa bwthai ta obo norok nuk mano no last o nokno ang tagwi bo nokno bwthai phunukgano norok nai tongdi. Iko o blue colour ni bising bising ni naui tisadi, tamni hwnkha khe omo kaita berep khe saijak hwnkha khe ulo norok jephuru bwthai taknai aphuru norok mane gong chajaknai, oboni bagwi ang amtwi khe saui sai tubui hai tongo norok bo. Hwnkhe wngkok kalirong kaisa bising bising ni no khaino nadi, je swngmani hai kheno norok nadi, ulta pulta khe nakha hwnkhe last o norok jephuru bwthai sainai norok aphuru mane bwthai saiwi taknani takphuru norok ulta pulta wngnai, oboni bagwi je bising bising ni khaino ang je saima hai kheno norok bo amtwi kheno naiwi mane bwthaino saidi ta. Iko norok nukha na. Ang oro simi bwthai sainai, oro hwnkhe omo khe, omo hwnkha hwnkhe mane bwthai saina nangya, oboni hwnkha khe tamo wngnai takphuru no obo bwthai nokhorwi thangno, nokno bwtwi khe ang tak mane norokno ang obo phunukgano mane bwtwi khe bwthai nokhorwi thang ang obo phunukgano, atwi bwthai ya just rete mani ta obo, omo khe reteui simi thanai, oro bwthai saya, o jaga o simi ang nokno bwthai sayano phunuk mane bwthai sai phunukgano norok nugwi mano no, oro tamo hinwi sanai je khamchango chwng ri mane takya diba khamchango je bwthai saimani kwcharo oro obo simi alada to sailiya just oro ni simi norokno phunukgano, omtwi kheno khamchang bo bwthai saio, omtwi kheno swngo pasta pasta bwtwng naui obo swio nokno ulo mane nokno ulo next time o ang norokno khamchang swngmani bo phunukgano. Nai tongdi nokno tabuk ang saimani phunukgano. Oro 10ta bwtwng, ek, dui, tin, char, pach, choi, sat, 10, ek, dui, tin, char, pach, choi, sat, at, noi, 10, o 10ta no hwnkhe, 10ta, 10ta hwnkha hwnkhe, iko yango chaita, yango chaita, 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 yang, yang, chaita, chaita, mane omo duita, duita khe swngjak, haiphano obo mane duita no ekta romjago, obo chaita size wngkha hwnkhe iko tabuk, obo iko duita nakha kwcharni, obo duita. Hwnkhe, ompore tabuk duita duita hwnkhe o je duita najakno bo, o duita najakno bo nanai, tei yang kinar kinar ni, tei kaisa kaisa, tei kaisa kaisa kormo nanai. Hwnkhe tabuk hwnkha khe yang kormo, yang kinar ni kormo naui, o kormo naui thasing last o tei kaisa kormo naya da ikomo, o kormo kaisa ebo naui hwnkhe o je duita tisajakno hwnkhe ang ekta khiklai risinai, tar mane tamo o blue colour no abo ang tabuk nasinai. Je blue colour bisingni kwrwi de, amtwi kheno bisingni kaham khe khwtwngni bising bising khe bail bail khe nadi, bail bail khe naiya hwnkhe norok o jaga ulo gong chajagwi mane suto chajagwi norok tak manglak, hwnkhe o je najakno thasing last o namani tei kaisa tabuk najakdi hai khe. Omo just pasta simi no wngkha, khamchang rok hwnkha khe just pasta mamang no bwtwngo, tei pasta mane pasta ni bisingo tei wngya ta, pasta khe no bwthai wng thango. Tabuk hwnkhe iko obo tabuk o duita nakha, je thaichung obo namani kwrwi da, tabuk obono ang tola khiklai rinai, tola khiklai rinai hwnkhe tamo tabuk ang oro blue colour bisingni najawnai, je blue colour no najawnai, blue colour najak je puila ni blue colour nai da ang obono bo, o blue colour no bo ang nanai. Hwnkhe o kormo kaisa khiklaikha, kormo khiklai bisingni blue colour kaisa nakha, tabuk o kormo duita, o kormo duita najak tisajaknai. Norok kaham khe buji bujikha hwnkhe mane asan se o khamchang bwthairok, mane amtwi khamchang ya phano je amtwi kha kwtwi o sainani asan ta. Iko norok nugwi mankha na charta, pasta hwnkhe tei kaisa last saikhe no se kaisa bwthai wngwi thangkha. Hwnkhe tabuk hwnkhe last obo charta, ek, dui, tin, charta, kaisa tak pasta, pasta hwnkha hwnkhe no kaisa omo ulo haino bwthai wngwi thango. Norokno ang last o bwthai bo phunukgano tagwi norok nai tongdi. Tei kaham khe bujidi, ang tamo khe nokno saimani phunuk tongkha. Obo jotono duita, duita, duita khe mamang swngjak. Je kha kwtwi swngo, omo hai khe no obo bo swngo, hai phano duita, duita bwtwng naui swngo. Iko bisingni kali rong nakha, bisingni kali rong iko duita naui, je puila kali rong duita tisaya da, o kali rong no hwnkha hwnkhe ang khiklai ri rinai, mane khiklai sini rwkha, tabuk je kali rong o puila najak khe tei kaisa next, tei kaisa next kormo tola khiklai rwui, tabuk o bisingni iko blue colour nakha, khe tabuk kormo nakha. Iko wngwi thangkha kaisa. Obo takphuru bo omtwi hai no wngmano, norok nugwi mano, bahai wngjakha norok please ano comment khai sadi. Mane norok buda bujijakha, bujijakya. Hwnkhe norok bujikha khe ano tei comment khaidi, ang nokno next time o khamchang bwthai rok sai phunukgano, mane khamchang bwthai to sai phunukha, phunukgano, tei swngma bo nokno phunukgano, ani jodi no time mankha hwnkhe. Aboni bagwi norok nai tongdi ani video choya sak, tei like, share, comment khainani ta pongdi. Please, nokni support onek no nango. Hwnkhe norok no tak sana muchungo iko mo kwrwi da. Obono hwnkhe ang tei bwthai sailiya. Iko jaga system kwrwi da, iko jaga o. Omo hai khe no obo ulo retewi, mane omtwi khe no tak oro ang just nal simi sainai. Nal saikha hwnkha hwnkhe no obo duita, duita, duita khe takha khe omo hai khe no obo retejagwi thangsinai. Tar mane ang nokno ang obo saima hai khe norokno ang tei sai phunukliya, just obo hwnkha hwnkhe retewi mane retejak simi bwthai nokhornai. Norokno last o phunuk khe norok buji manano, ang norokno tamo khe sakena norok tak to buji maya phano wngmano, jephuru norok mane takjak nugo aphuru norok buji mano. Iko nara tabuk yang wngkha yang tolani saka o risai twi hebaikha, tabuk o jaga hwnkha hwnkhe nal sainai. Risai twi haikhe tabuk o jaga o nal sainai. Nal bo norokno ang sawano nal bo oko tamoni sanai iko je duita duita khe swngjak da, o duita duita khaino nal saidi. Mane kwbang kwbang khe ta nadi, hwnkhe jephuru taknai aphuru norok jotono sutu chajaknai, mane gong chanai, aboni bagwi duita duita khe je duita duita khe swngjak, o duita duita no nal saidi norok aphuru. Norok nugwi tongkhana ang norokno bwthai sai phunukmani je o bwthai saimani obono, hwnkhe je kwkhrang kwkhrang je bono kwrwi da abo to just rete mani amo to saina nangya, just duita duita khe tisajak norok nugwi tongkhana. Amtwi hai kheno obo bwthai norok jodi no takna muchungwi tongkha omo hai khe hwnkhe khe norok tagwi mano, just simple tei kunu kosto kwrwi, just buini kaham buini hai khe takna muchungwi tong phano tagwi maya, just simple khe takna muchungkhe obo norok tagwi mano. Please, norok joto chajagwi tongkha, please like, share, comment khainani ta pokdi. Hambai, thank you.